Tá fáilte róg le léir don chainte agus don phlé seo tróna nniu mar chud a scéim na han scéim han Scoil saoirí Shéamuis Néill ar a glór os tíre. So lena nniu tá dus ba tá trúr a hinnta go bheith chainte gcúrsaí logainmneacha go háitiúil an logainteach mar agus ar level domhanda cumaigh. So tá sogan go muí sibh le soltas agus len aniu tá ar dús tá Ciarán Mac Ruairí as cantar anna clúna múnseoir géal éitheanta áfagach éis an dúinn áfagach cultar agus géalaigh ag CLG Baoill gríomhí teangain agus tá an chormaithe ar gcúrsaí logainmneacha in ar watha háas agus deisgur an dúinn sna banna barca agus go háir siomí boring tá siúlta aige ag Baoill Ainmneacha Áite agus na scéaltaí is béle just a bhainean leo. So fáilte ród a Ciarán ar dús. So go réid am. Well, mar a luí iad na sin tá siúil na Maltaí le couple of blian an nuas ag criniú min logainmneacha. So whether be a bhfuil ainm no actually be bhfuil ainm faoi level balafaran. So parking is dótha sin an grúpa is mó bhfuil ainmneacha orthú a cumáile sin tá codúir rudí eile an muon sin tá fó balafaran nó ceantratha a bhfuil ainm ar leith orthú. Cargacha áfran an codúir sa ceantar seo. Party codnad an móthir cric codnad in a slefte fásta tá ma déanú sin le rins bliantaí hinneal marall ar COVID. Tá fannach níos congraí an bhalla agus siúil na hart fan na banna bortha agus peagadh suas PC bag a Eolas ceantar sin, ceantar Baoill ar na Baoill Kilcua Bhí Cathal. Go amach agus Lord le an bhaite na héite go háiris na seandaoine na sean airmúirí agus tá cineal nús agam an bheith éisteart fáinne sean tarapóir agus me lenam sean tarapóir bíana agam go bhfuil me sa tóir an daine ceart agus stopping daine agus bíam caint agus córa leo fan a rudí seo. Agus caiimar is bug daine a dúiltaí an couple of ainm nó pí a Eolas a chóirtú agus tá cineal go háiris leis na seandaoirí tuigeann siad ar an toirt an cineal rud atá a dhíorm agus is minic an tleanam anois. I know exactly what you're looking agus tashin siad ag gulfrís na sean ainmneacha seo agus beidir a couple of scaling a winsleo. Peacham suasíad hasí me crack seo mars ceart jaavléan óhin agus hannig a walk a bhall an Scoil agus bhí obair bag le Januige na ainmneacha parka a bhallú hart fan ceantar. So chuidí me leis agus bhui mé amach leis in dhé seachtaí nó mar sin chuir mé an batagus an bóthir ar mhaach mar níor spéisiú bí ag an agus lá mé ra ó hen agus bhui mé amach as mo ceantar híon bhui mé hé ceantar mo bhathir in ar watha has agus mar luí éan sin hasí méid siúil na Maltaí agus tá mé golden crack se ó hen. Ar nó ag chur COVID is dear ahanrod mar a chur ar ahan gréad an tíal ach is chéad bliain crinní me hart fan míle min logainm ní ró ar nóí le COVID ní ró an táhar manirí mar near crinne mé ach hart fa ceiricéad agus an bliana is do hógam le taran sin éis ar couple céad fásta. So idir bheith caint le daoine agus
sean learscáilna agus sean Lorthaí star agus ruí mar sin. Is tóg hart fagé bhíle min logainm bailithe agam le breis agus geamh léana nuas. So tá géir go maiid leis an obair agus tá sé rinse agam blas na réir fe 10 milliún eile nó mar sin níl so ní mar rúcinse níl seoir an ama armrod bhí sé ré ar bhí sé ré ach just lánim mar ré ag criniú na Ainmneacha seo agus na scialtaí henú mar tá cuid mór samplaí spéisiúla insa ceantar agus tá go coppla ceanna lú agus an chéad ceanna leis tá go thart seoir an condéan seo condé ar batha leis an chéad sampla agus sin ferm ar bhfuil pedalís se pedalí sin las Ainm a bhí ar fard ar bainm Dan McGuinness, so tá go siar ag lár an níú híos agus bhí an lád seo pedalí agus tháinig sé na bhála ó as America agus coppla punt Samhraidh aige ach go máile sin tháinig sé géan arás agus tháinig servant arás leis duine den cinne gurm nó dú nó bhí Ainm ar cheart a chóirte leis ar bhuiir sin so tháinig an fear seo arás leis agus ach díriú an fear sin iné tamlín agus fuair an cruitar bás so chuí pedalí híon Dan McGuinness ag an Sired actual míní sin rud an Sired ach dúiltaí an Sired afran ará mar dúirt an Sired na Christie agus gur ceart do McGuinness Scoil ag teach na mac leis an jaar rud a dúiltaí Dan McGuinness I dhéanú ach an éid sin chur Dan McGuinness an farbacht ar a halú híon agus go fáil ar thaobh an bhóthar tá lecht cibhnachan ar thaobh an bhóthar a gibhne an air seo. Nis níl rudí scríofa ar agus tá clachan ar thaobh a bhailí ceart go leor ach fuairmid scéal éagsúil a bhí an go raibh an fear gurm seo curtha in san éid seo agus hui mé hiag an éid agus lach me a couple of picture den clothe héans. So just hí me gur spéisiúil an scéal a bhí a bhí buinte leis an pí a talú seo. Couple of rud eile ar an drothir leis na samplaí seo buinn siad le blas. Níl go na stone go clíonn scéaltaí blas ar le ceantrathe nó le héitiigh. So rud eile tá an le fuair me seo an bhuiileh chur me scarrt gohan ar agus luí sé éit ar bainneann Lavery's Bush. Lavery's Bush agus just cran scethe tam ach an sin dúirt sé tá daine curtha an sin so dúirt me what ceart le sé scéal tá tífíor de sin. So is stocha go siar couple of céad bliain chur farbacht láb na bháis híon in san éid ach mar bhí an nós ag an am ní raibh cead an fear a chur a créad na ciile tíobh le aglas so curú díriú san éid sin é. Nis an fear ar raibh an talamh aige ag an am ní raibh sé sésta le seo. So rud a rinse na huntí sé an bhála agus go méú an fear curtha sa fear eile. So tá tú in san éid bhfuil an bála dul síos agus díriú ag an díriú sé séir ar bála eile. Nis tá a gcíomh féin agus feirmiúirí na hÉireann ní thugann sé talú do gine eile. Gan fá mai. So sa cás seo má héan tú an tá sin éid ar bainneam an scríb sin Ainm ar an cheantar. Tí tú go bhfuil an bhála seo a gul síos agus just
champion sé ag díriú agus an fáfaí sin ná go bhfuil duine curtha an sin. Ceann eile agus a rís buinn sé le bás agus ar drothir le fianmharú. Agus taimtar an éid seo na Frankie's Ciarán agus tá sé thuas in sna sléifte. Agus hála seo sa bhliain 1786 for duine critarbacht do which na heite lábhan a bhás chéanú ar an scéal. Freemason bhí an ach caiisleach a bhí an tam sin bhí cadach na caiisleí bheith in a máil den Freemasons. So ar nóí ní rú cadach ag an jaar bheith curtha ag an Eaglas. Bhí na Freemasons a géirí go méoh sé curtha an Eaglas agus chur na ribbon men a gine seo. Agus díriú bhí Ciarán na Tridjon in Maile Hill margheallar seo win na ribbon men agus tá Frankie Magan bacht curtha Bhí Ciarán Aite ag bon sléamach is na banna bortha. So sin couple of scéal agus ar drothir buinn siad le bás. So couple of sample eile nach muinn leis an bás na agus bhí me swinter ar seo réir. Fuair mé ainm ar bhfuil the cockpit orthú. Agus an rud a gceist an sin seo aitcem ar bar croch í bheithach tíomh le sa bhariste in a bhfuil méid. Agus ceann eile mála bharthan sléamh na Baoill cumgracht caiiste bhfuilm. Agus an rud a gceist leis an cockpit na sin éid ar gracht leis na daoine bheith trid chuileach. Agus tá sé de spé lug sna cric éid na deacha leis na húdarais haachtarthú. Agus bhí daoine ábhailte súla cinneal domach in dhéana bés ag an am Ciarán. Agus rinne mé cuireadh gas ar réir ar seo. Cuireadh cosc ar trid chuileach ag tús a níú hísteag. So tá do cainte Megan is dótha i lár nó ag díriú a níú hísteag go cuireadh gur tugadh an tainnim sin ar an éit. Rud eile agus luí tú seo an teachtain siúí Hearts imar Rosie's Back Hill. Na sin éid sé díriú an bhógar sagin héan agus rist. Ní bhaineann an scéal go déarach leis an éid ach sampla de scéal a cléan le éid ná go bhfuil scéalaí beagán faoi Mac Rosie. Dan Burns an tainnim a bhí go bhistú de dúra a cibhne. Nes bhí Dan Burns buinte leis na hóglaí thart fa 100 bliain ó hin. Agus inné do thuisceart éireann bhí bunathe agus bhí na B specials nó na A specials a ggóil thart agus ag tuair struck am do bhíní. Tháinig scéal amach ró na specials ag teach Rosie ag cuirtú Dan Burns, so hui duine den tlán suas ag an éid a ró Dan ag obair ar Rosie's Back Hill. Agus chuir sé an scéal ag gur na specials sa tóir air. Chuir sé an grape nó an gail nó an fork is just a talú agus Jimmy sé leis. Hui sé America agus tháinig sé ráis ceir bliain na sin. Agus is dótha inéadómh suchar a stí couple lá bhí sé golamach an obair dhéanamh agus chuir sé céiste an bhaithir catú an fork agus dúirt sé leis. It's still up in the back hill where you left it. So sin ceir bliain na sin, so just sampla de scéalaí a tá buinte le éid agus tá cuid mhórda sin cruinithe agam cumáil leis an ainm héan. So tógam mar bhfuil an ach ainm tógam sin ach má tá scéalainn tíobh den ainm tíobh den éid is far awad sin a thógáil fásta. Tá samplaí eile fásta bhaineann le féilte mar hampla crocodile sin éid sin ar bhatha has a réist agus go greacht le daoine goladáise sin ag chunta na féilte le lena teirí. Éis na eile cos leis na Easter Banks agus greacht le daoine na hefaí a róla in san éid sin. Agus fuair mé coppla éid mar sin a bhfuil
féilte buinsleo agus, beidir dausaí crossbóthar nó ar carragatha. Rudí couple of sample eile, buine seo leis an Gaeilge agus bhfuil go Neart Ainmneacha Gaeilge fós an bhain sin ar na parcanna ar cud in na cric. Condaí an dúinn sin ceann na condaithe is lige is dómh ó thaobh na Gaeilge de nar bhí Gaeilge dúcha seachán. Ach hart for Baoill agus Kilcua agus Drumgoolan tá na Ainmneacha fós ar na parcanna agus is dómh na diggin muintir na heit an tábhachta tá leo Gidí Gidéim a had leo agus tá sin a corcéist námatí agus sin bhíonn siad breas in na rudaí a bhairt. Thug mé rudí cosla dúna henbhain an mhuis na cric agus níl anna mól mór chlutha. Rud nadartha tá ach dúna henbhain atá agus de réir mar a hiige mé sin the fort of the bog cotton. Áit Néill mhuian sin na cric crop na garp. Néill sang Catí bhfuil crop na garp arnaid and Néill sang an far relation edge mar dúir sé híon there wouldn't be enough soil to bury a mouse, but agus hiig sé go raibh an na focail a bhí tíobh den Ainm ach níl rudarbí seanachas na háite tíobh den Ainm híon. To rudí Eolas na cric na pollandús nó na pollandua polla ots lug na cailísú tá na Ainmneacha galanta an bhuian seo na cric agus níl siad ar learscoil ar bhí ach tasúil in dhéana hebre seo an méid go mé me abal iad a churáis os chóra phobal. Fuair me ceann jazz as ar butha has glan farhaidí nis de réir mar hiigim sin de léan of the man Néill sugam anró maidí cosise ige nó cabbírod ach just Ainm jazz sílim ar tháinig mé ar. Is dómha go maiil leis na Ainmneacha híon tá mé ceapú suas is dómha pésaí den canamid éagsúil an canamid Gaeilge mar bhí deirtear an seo agus fés a Ciarán Dunbar fan crack seo fásta. Fuimiid ar focail sléamh mar slé nó sléú in éitií agus is dómha go bhfuil cinneal Scoil seán san éit a deirtear sléú bhain sléamh agus in dhéisceart a condaí tá nó agus é condaí ar bhatha has tá nó sa acu slé a rá bhain sléamh. Crunk sin ceann an eile in éit croc in éitcí tá focail crunk an agus rinn an Dr. Seán O'Trasy get bag ebre seo agus bhí me an couple of sample horta. Tá crunk buin an focail crunk le Gaeilge condin dún Gaeilge go mé agus get bag in ar bhatha has fásta. A cumáile sin bhí sé in Ill an Bhanna agus codjana den Gaelic na Halban fásta na codj ceantar tá deirtear crunk in éit croc nó cnoc mar deirtear ó dheas. Focail eile ó bhainens le sílim go bhainenn seo le ceantar Kilcua ní bhfuair mé seo go fáiltíobh an muide Kilcua ach amháin getabag I baraiste a bhrinn ceisciil nó casciil agus rud atá gceist le sin muna nó cil casta nó is dó cilmhag atá land de cram scéthe. So tá mé géirí fáil amach an bhfuil sin ar fáil in HBL chugas do Mala Hill nó hart fan ceantar sin. Ach so sin sample eile de acail beidir go raibh úsáid sa condaí Gaeilge éagsúil seo. Rud spéise eile ar tháinig mé ar na an focail ar carreg nó rock nis nuair bhí me sig fórum de Gaeilge carreg a bhí ar carreg agus bin ach tá mé fáil
chudhúir rudí eile agus sílim bhfuil differ bug ins na clocha seo. So tá clochan, tá carragan, tá craig, tá spelling agus tá spink. Agus massam tá géirí fisrú an bhfuil differ idir an cuaig acail seo. Bhuiann siad lig leis an acail béarla ar nó a rock. Ach sílim bhfuil níos mó a gceist na sin. Agus díal spéise eile na carraig sin an focail is lú a bhíonn sna min logainmneacha sa cheantar seo. Tá craig a bhád níos cloitinta an seo na carraig. Ach go mór lei sin tá an focail spink an. Agus mága tú ar an aclóir tá focail spink an agus an rud atá jagged rock. Ach bhí me caint le duine in ar butha has agus luí sé the spink field. Agus an sin chuir sé céastar an diggin tú an focail sin spink dúirt me sin jagged rock. Dúirt sé ní hé is brúch géir tíbhla óin atá dar leisin. So beidir gur bheith sin cíal eile a bhí in sa ceantar seo agus ar nói díriú gan a caiisle nua tá the spink wee. Agus duine bí bhfuil atá ólach ar net seo tá na brúch an sin an tíbhla sin óins. Spink wee agus tá chudhúir aichen an mar sin bíonn siad buí ag amnaí áirithe sa bhliain. So sílim in jagged rock tá gceist leis an ceann sin tá sílim brúch géir óin nó lough sílim an béarla atá sin. So sin cíal eile a bhí leis an acail spink sa cheantar seo. Agus ar nói tá focail tan cíal eile an fásta, mar is jagged rock in HG fásta. So me tidú ibre a dhéanú ar rudí cosla sin. Sílim cloch, ma deirtar cloch sin cloch cosla le Stanton Stone, Darling, nó rud mar sin. Cloch a hiag le bogu, beidir na jig le farhaine bogu ach ar bhealach is rud mí nádar rud a curthú an in san éid sin de réir mar hiigem ach ar nói tá cloch mhór an bus ceann caiisle na ruairí agus tí go muoine cin na cúil ar chur far bhí an cloch chéarna an sin. Bhí me smuintú fásta nuair bhí me gulbí seo fa is na Ainmneacha. Néis buineann chud na Ainmneacha le infrastructure cos le tríchad nó éarnród, the bridge field, the railway field, sin simply go leor is a chur mar tá sé níos uaire ná an piece of infrastructure é hían. Agus ar nói te chudhúir eisina a bhfuil slinne nó ainm persanta orthú. Agus tá tú an arcar rudí cosla le mastahan I grifa nó Griffith's valuation. Agus art sér hiag na object seascatí. Agus fáinn tú an duine tá luite leis an farc ar an rud seo. So, tá na Ainmneacha seo cúiseann le sin, tá sin tarint ar gheachéad bliain. No níos sinne mar díreach an eicilín an seo éit bag ag Gorneal Parke ar a thugtar de Hillandís ar. Nes bhí de Hillandi bio sa bblion object as a deich, mar fuair sé sin rud de Ardbrim Horn. Seo arc iad de fad a hartfa sé tríthe ar fad agus fuair sé sin ar bhí sé buint na móna díreach tras na an bhóthú me seo. Agus níos móna gheachéad bliain ina dhé de Hillandi fós ar an físa talann sin. Chun máile sin tá áit ar sléomh Balmagríchan, cumgracht de Caiisle Willen, áit dar bhainm dance rigs. Agus si, ma arcan tú an sin just piece of bugger clay ó bhrat na haireann áit bhfuil sin piantailt ar a croc tá lazy beds on. Agus an tanimetar sin na dance rigs. So bhí dan hui me siar, hui me seach Griffith's valuations, agus bhí dan
McAvoy an talú sin sa bblion 8 nó mar sin, so is dó gur bheith sin an Dan atá gceist le Dan's rigs. Tá rudí eile achtraí nó tána carga afran agus buineann siad san ar nó leis na péinslíche tá sampla muide sin na Alta Taigart tíomh le Balla Hill. Agus tócha go bhain sin an sagart ha gceist na sagart a Mariú sin óan bheitir bhfuil sagatíon Ciarán Dunbar mar fantainium tíor gan é Calamachas Machlagan. Ach Mariú sagart agus séisir bheitir na heite sin. Hégan an tanim a bhí air. Sé sin fear? Ó hégan an tanim a bhí air. Hé sin fear. Agus an fára a bhharí na Colonel Whitelaw ba? Obé? Tá Ainm sin slánúiste. Siúlam Colonel Whitelaw. Na Right. ach tá Ainm rinne pósán chomá achas tá ceappa gur saitú ar a bhí gobar faoi seachas an Colonel le hí nach tuigeann tú. Gur maigad. But Jurgen gur be sin an sagart at a tífíir an Ainm sin mar bhí sean Ainm alta a ceiltí ar a chiltí ar neit ribbe sin. Bhí me smuintí fásta ar na focail na Ainmneacha Áite go háiritú neit an ceantar seo. Agus is dócha gur cruthú na parcanna mar hiige matíad hart fa díriú an 7 hísteag agus a rích an 8 hísteag. Agus Jimmy an Gaelig ón ceantar ó díriú an 8 hísteag tús an 9 hísteag. So tá du caint fa barna bag amhain sin inar tugu Ainm Gaelig ar na parcanna sin agus beidir couple of lún fan iad a sort of a yeshu no a treisiú is jahan san fphobal. So Jurgen gur hannig an fudges mód in na Ainmneacha Áite a tar parcanna sa ceantar seo ó tús 8 hísteag. Nis sin mo chóra chéan níl cruúhannas ar bhí agam mar sin ach sin mo warils a chéan. Bhí sin. Kom leis go Ciarán stabma an sin tú just bombs bo Ciarán bhí sin gohínta a tían rud na táid cinne faoi tá cinne langus sin ó hí máma do Teglam lí séirnis. Was it seo go rééis réit sin fear himmel ar fád. Just actual ma héan faoi lehar am dúcha má th Warren Riva no Warren Ray agus si go bé sin an éis na bhfuil a caiscail a bé. Sin fear, yeah. German gender more well apart. A caiit le far husan sin an cíal bhí gom the caiscail na sin colí nó crin a logu. Bé. Agus sé agus ní lánach na stompíal Hartford the next. Right. Sin an cíal sin rud a bhaith ma héan husan sin Nelson Cactus fear na bre, but tá just a gar tíir a hamach ar an tí sin tíire an seo. O sin roi tugann sin físa Baoill. You know, the caiscail, aye, that's husan Warren Ray. Ciarán, the sin ar goir fád, it took me to rest, lig the skiing sin. So, far eile atá linn agus hísa balla mór ar a caiscail nua, cead a bíle hísa balla mór natural ma héanam a hían seo, na tá far eile ar gcuid diniu na Cathal ó Baoill, Dine de chud an drám omlateach Scoil is Scoil is ar watha si sin Cathal. Go bhaintear ceáil Cathal san Ardscoil an seo agus ó díriú sé as an obair sin tá treifil de bbliantí ó hin a Cathal. Tá ahan cosise siúlta aige na gongur agus a géin ag bailí sibras, de seanachas agus scéaltaí faoi scean na man barca. Agus tar nóia más an rud a fáilte aige tá lóirthaí agus papar fáilte aige. Ach an más in a más siúd tá an ceann ite simil an ceann is dearn is faiche na dar tiideal Ruairí. The Red Beach agus álas chun ceantar seo cruinní aige an agus álín galanta deartha a gníon Eolas an cumaigh. So
chans go bhfuil Lord Sir sin a Cathal a mastro di eile ach stroglad. Magan. Han an Áite ar Charabi me, had wachaf me, maar doorte. So, nur hegen dina on tifa wee hal and hart for shaw, cutter blowing air. I guess it's blowing mesha agus or no is blowing, you know, more than the hidden hedge. The canterbag he's shin tiv yesten welle. I will and Kuana or Callowart the harbour. I guess shin gejera Newcastle Marbachor. God's own country there. At Nurvim Stader, you know, Kije Marhegle Admaha they in a native and shaw. I guess ni federiano. I have the skirte veggie, some the skirte. Rory, I guess and Red Beach. Now and Sry skirte a hen the head in a lake sin and Finiacht at in Shaw when said the Rooriacht. I guess in 10 and Áite or Hushi and Rooriacht the Roori. I guess Darlis and Ked scale is a Shaw Godamic Partalan. Sin a Ked dinner a Haniga Rio Gaheran the J. Mille Bliana. I guess the Shin Fear, Miss Vimus Yana Hanak Mayor. Anyway, J. Mille Bliana hen Hanik Session is ja Linahawak Rory agus Slania. Nur vi the chat a gogra na Áite shaw Hurshed an anchor. Agus vi rasad of a wak either Slania agus Rory. Agus Dutch Patalan Yofa and Ked and Legas allow an tre is sige and cheer. So Hussein there Chaco a rawa you're a vegeruante. At vi slanje nis leider gus ni sinje na farog dore. So nur a hanek check go gol and ras a challenge. Has she a nis in so wad? Haring she maha cleo I guess Scoil she and loud just de. Het sin a gotone a wed, hog she and loud a getaisha har shun slanje so het she a tre. Right, so far so good. So when Rory and Dush, Baleshin and Ellen, after a gnam kena Hanig foil a mahas and now. I guess Rinshin and tra a leg Rinshe Jarage no nista in this Bachje Lua. I guess an Áite on a Hanig and Tanyam and tra Lua. I guess that Fagu and Sleo Exlania. More Tassigid is a chanam nor a bit to go at the re. Degen this the galau, the hus, the close and gafra, they got a stoof against small. I guess who has there and now near cat given a re. Okay, Chine. Chine about the rag about well, my hin that's what the point take a shin a ton Ruairí agus loch Ruairí. Oh, surely. Well, you know, near while I'm Coruscant and Ked Ara, like dog. Well, like our man and Buff George. Tom will be funny. Tom will be skill. Okay, well, no, Tatija Awana chat a do it. I guess TJ Ella a chat and Yas and Shaw, from Chanter Shaw and Sinach or a glitter Coon Don Drummer a woman chat at the Coon Rory, Chana. I guess in Sin the Brisho one is a trashing. I guess lector is ja ton one, ton Rory. When is it's a trap, when is in dinner, I guess Shin and ton a herring is ja gaf bad. Nor a tan TJ chat is ja, see the word and Shin or a ton, I guess right is ja. Nor a ton I got a marriage, see the word and Shin, I guess right to ma. Tasha Untach Tower that the young his Chanter Vanahan, you know, ton cleaner. I guess Shield and Cheshire go and tower again like clear again. It's the trio or ton cleaner. Right? If state and ton,
tá lochan sin. Cultar mórlach ach Manchan tús na snean lorchaí tí tú loch mórlag sa sin rá gur sin brin na mara or brin na farige agus silíteal gach tíide ar fá a dóin. San áit sin loch mórlag. Sin mami na farige leig ar dóin a fad. Tá sin fiar. Na bé agus a pointse sin leis na tuntaí móra bhí hart an tíir seo tun clíine agus tun tuithe bé thuas ag Baoill ón na banna. Tun tuithe, Bhí an túraach an Bhí Murchaidh Cathal sin fíor spéisial ar fad. So, tugan mu a ráis tugad. Beidir scéal nó Eolas gur míle maigad míle buíchas a Cathal. Manis tá tosad dearach trína ceir bhíle hí a ball mór natural ma híon seo faoi láthair. Tá mu go ríthe bhla inis go clada lech líon a gcuine na hir bhí agus actual Manchan Magan agus scríbnóir agus leithróir talapa sé Manchan bhfuil lorthaí scríofa aige fan Afraic, fan Inge agus fa Mherica Haas agus mar a dearad seán agal bíana siúlach scéalach níl dóid a bí fududa. Tá dúrad cláirithe faisneise radios talapis ba cultúr domhanda deanta ag Manchan, the RTA, TG Cahar, agus the go leor canal tastil fosta. As Kentra duhus Manchan tógu le Gaeilge, mar deir sé héan, bhí Gaeilge ar a hangi aige, sur ról Baoill, agus díl spéise gur duna Tá caiimimetar is duna de chláán í rathaile Tá mu caiintear éagón ó rathaile gol siar agus sin míthol ó rathaile. An rathailach héan a hasan fád ní ag sé déag a spéis agam sa cinseo le dú rathailí. Agus sé an ó rathailí a thug a cheanmhathair agus a chéile go cortal líne chun Gaeilge ólam, sílam harfa níide ag dóag Manchan. So, but chuck mar ráis go tá ceiste go faoi ó rathailí. Ach tú tá fear na fáilte ród Manchan tá luthóring go tú an ar láthair go tú an sin? An cinnte ma bhíle buchas. Bhrálam breis a chluisint ó Cathal faoi nutas a héan le town Ruairí agus an Ruairíocht ar fad tá irid le fálam gom faoi. Agus fiú agus mé éiste le Ciarán an méid Ainmneacha agus Eolas atá Baoill aige. Ní faic mise ach seachas iriseoir, Baoilíam Eolas atá Baoill ag dín eile agus cuirim na chéile. So tuigim go ma díreach éadain is atá Murchaidh Eolas ar na nithe seo. Ach, beidir go bhailim agus cinnte tá súlgam go méid deisigan an focail sin an Nuairt Ciarán faoi an focail de cruill le scacha ann, le cruill beag nó forís beag bhí níor ní bhór san cheadúra. Ach, péisceile, se an rud go méid go bhailim agus an rud eile go gaithmí ceistechar ar Ciarán faoi ná cad i dhéanann sé leis na focail seo go léir, agus cad i cheart dúinn déanamh nuair a aim siamíd focail ar le. Tuigim go bhfuil rudaí ar nós meitheal logainmneacha ach níl mar an chuirmeacha gom ortha. Ach péisceile is féidir an casa ar ortha sin I gceann tamalín. An rud go bhailim díriú díreach go generalta ar cuachtatá ag logainmneacha ní bhán sa tír seach géad an náisiúnta. Agus an rud go digamíd faoi an dír seo ná cinnte bhí tacht ag mion logainmneacha agus Ainmneacha Áite ar le. Do go háide tuiscin buintetá leis an din seanachas, an miotas óíocht seo go muineann go thomláin le áit. Agus cinnte
be cúis siamsíochta é seo, scéalta a deasa éagsúil a buint le háit, ach is léir go raibh tácht éigin eile le comá. So díreach cúpla bliana hin, há bhí sa cair déag, buthach dúis an Nobel, do rinne go ólaí a bhí fan an fáileach gur bé an slí is fearr chun críanamh agus sean smuointe a chéamhnú ná go méidís ceangailte in áit le. So bin rud a go dtuigeann míad nanis go dtuigeann na ólathe is nuaimseirí, is freacnarcaí ach ag an am céanna is soléir gur rud é gur thuig na dríthe fadó, mar bhéanadar an rud céanna. Agus cinnte feicimid é sin in éireann go bhfuil na logainmneacha go bhfuil ar bhád níos táchtaí ná áiteanna Ainmneacha áiteanna le, ach go bhfuil an buint practicúil agus díomharach seo a buint le comá, ach ní hamháin go hála sé sin in éireann, hála sé ar fud an domhan. Agus an sampla is tócha is soléire nó is mó le rá ná le na tíirunga, línta tíirunga san Astráil, an cuacht agus an tuiscin seo a bhí ag bundúchas ag na Astráile faoi an dimpelacht. Agus níl mar an éair go bhfuil an ionis san ólas ná san éireacht atá gine in éireann agus an éireacht cían arsa atá ag na bundúchas ag san Astráil, ach cinnte tá macála idir an dá rud gur fiú go mór fechantar. Agus an rud atá ag na tíirunga, línta tíirunga nó na línta hárán, na songlines comma, go bhí sort áráníad nó glór nó fuaimine go raibh daoine in ann rá agus dá deiridí siad nó dá chanadí siad san ord ceart tugadís ólis dus na daoine ar an taobh tír ar an tíreach a bhí os a chuir amach. So thugadís ólis dóibh faoin siisce bhí ann, faoin sort clowndaí a fás ann, faoin anabheith, faoin an talamh, faoin an tír, faoin na caragracha agus faoi cóirthaí go raibh an garig agus na sléite ó na sin seamama ó an ré go cruthíoch an dalamh den chéadúr. Agus bhí sé sin úntach luachfar de traf nach raibh é an náir acu, ná nach raibh é an slí eile acu ólas a chur a chéamhnú thar na mílís. Agus mar is ólding, hí na bundúchas san Astráil ar feadh ar a leid 50,000 bliain, agus bhí seans a bhaid níos fuide ná son. So agus ní hamháin go raibh an tóla seo craobhna in an teanga bháin ach bhí na hádáin seo na tíirunga línta bhí trefanna in ann iad a hiiscin nach raibh an teanga céanna có. So tlí éigean bhí níos mó ná an teanga féin, bhí ólas ann go chuid níos daine ná an teanga. Agus cinnte nóair éachmid ar an duine seanachas féin, tá beagán an rud céanna buinte leis. Mar an áide má léamid scéalta an duine seanachas na mitasolaíocht an bhuiine le háitin in éireann is sort ráméis chuid mhórda, ha sé dechar dúine a hiiscint, is sort of scéalta atá ábhéil agus miutas agus kind of achtíocht a buint lo, ach ní cheapfar dúis go bhfuil éan ólas fiúntach go bhfuil rudí tácht a buint lo, a caafar é sin léir a scagamach, caafar an ábhéil agus an áféis go léir a scagamach agus an son hagan tú na faoin sí táchtacha ólis. Go bhfuil ólas na Ainmneacha seo faoi mar a ghéanna leis an Astráil faoi rudaí ar nó sin éráid, agus an aimsir, agus na plowndaí, agus an sort geolaíocht atá in áid, agus na rudaí a bhí ann a tharla san áid fadó. Ní hamháin i dtéirmí staire ach i dtéirmí miutas, agus i dtéirmí a aimsir a comma. So tá sé seo go léir craobhna leistigh dus na focail. And is mar is ólding, well, rudde capach le na áiteanna logainmneacha mór in héireann. Dúir capachan is go bhfuil formhórdóibh fíor arsa. Nis na mion logainmneacha níl sé gáirsa bhí seánna himú tuisint san son ó Ciarán go bhfuil cuid just na logainmneacha Ainmneacha buine le park in éireann go méidir go síanann siad siar go fada le ceithre chéad beidir 5 bliain. Formhóracha beidir go le 1 bliain díos na 8 ach an sainolí mór a bhí ag logainmneacha in éireann Donal Mac Ruairí láirí chéad chaite. Dúirt sé go raibh breis nach a fan géad de Ainmneacha logainmneacha Scoil, go raibh ar bunathe préimhe sa bhéilm agus go raibh formhórdacha nó a leid cuid mhórdacha
gur tháinig an anam ó ribh an 16 stéag. So táid 4 arsa, agus an tólas atá untu, atá craobh untu, tá sé seo arsa tá cuma. Agus tá sé seo níos luachmhar ná riamh inis go bhfuil ólas á lorga againn faoi an talamh an nádúir an timpeallacht agus ná ara a thar líon ann thar na céata bliain agus fiú thar na mílís. So is úntach an rud go bhfuil míid in is casar asir na faoin seo agus go digimid go bhfuil míid a tacht de réir chéile tuiscint an méadólas atá craobhna untu. Agus nuair a chluisim a nóirt Ciarán bhfuil gáhíle focail cnusaige hena féin. Tá sé sin dá hála má chula mé garte. Tá go bhí bailúcháin mór logainmneacha gúnta na mí, agus is stoilm go dairigh le hartar scór, nó níthe, ach se, is stoilm hartar 4,000 is scór ainmneacha a bhailú, agus fiú I Kilkinnig an áit eile go díriúcha lán áidear an bailúcháin do logainmneacha nó mion logainmneacha san áite, agus ní raibh 7,000 bailú acu. So tá isagin go bhfuil an tólas seo go léir ann, ach díogar ní ce míadna dul amach agus chuardach, agus mar a dúirt Ciarán, tá daoine bra sásta an tólas seo a scapa ling. Tá sé in Ainmneacha, tá sé tangacha agus méil na daoine fós ach má héamíd cútha. Ach an rud bhhail lumsaáil amach an son ná nuair a tá sé seo bailithe againn cad go cheartúin déanamh leis. Tá soirtuiscint go bhfuil logainm.ie ann agus meitheal logainm áit go féidir linn léir ar chuideolalas a chuir le chéile. Agus chun dar Ciarán Dunbar talán ibre déanta ge thna blianta seo commas ó gach seans go méid ólas i gceithfaoin na rudaí seo. Ach fiú chun sampló thuirt Olas an príomhrud faoi an puinte déarnach faoi an buinte bhí seo a bhí idir áireacht agus cultúr bundúchasach más féidir sin na rá faoin na daoine bhíonn so a choníonn sa le cúpla míle bliain agus lucht na Astráile ná go raibh díreach an tuiscin céanna ag óna dríthe. Bhí sé riochtanach agus luachfardóibh go méach an tólas seo ón seanám acu agus go raibh an cuacht agus an stádas leithe bhí acu. Bhí sé bunathe an ólas an seanám, an tólas cuasaí ginealachta, go mbeadh sé ólas go cuasaí mitosolaíochta, cuasaí starre, cuasaí aimsire go hála fadó. Agus bhí tá sampla úntaachta son sna sean cluiche, sa féinechas, sa seanachas mór, bailúcháin den éanachas. Agus deirtear tá lína níl an lína seanach an gomach. What is the preserving shrine? In other words, cad é an slíos fearr chun an sean ólas arsah in seanam ó chéamh nó agus deirtear, that is easy. It's not hard, it is memory and what is preserved in it. So an tólas seo an fuinse agus an méid díreach an ólas a bhíann an seanám tá sé le stig den chianamh na líne ach an son cuirtar an ceiste rís. What is the preserving shrine? Agus nuair a chuirtar an ceist an darathúir deirtear, not hard, it is nature and what is preserved in it. So an tólas seo tá sé cuimhne san nádúr. Díreach mar íon na bunduchasach san Astráil tá sé a gcuine an seo in éireann. Agus ní gá ach féchant na mionna in le logmion ainmneacha, mar atá bailthe I Kilkinnig and is chun é lú, chun é mí agus atá dhéanamh thuaig and is le túntacha. Ach ar fiú na ainmneacha féin. Ríos féin im leabhar an focail úntaach sin ballan na briscin. Níl ciall eile ag ballan na briscin gúnta muo a spéirle. Baile beag ar chúlmhóthar idir thunga agus dal ó thuaig. Ach nuair a haíonn tú sin go gael agus fecinn tú Baoill áhan na mriscáin. Agus an ton tigamid Baoill is the mouth or beidir baile áha the ford of the mriscáin of the Tansy. Agus tá isagin go raibh an Tansy, go raibh an libh seo fíor luachfar ó fadó. Do bhar an leis a bhí ann ar piantach an námh ach ní hamháin sin ach gur chairigh sé le feola chéamh nó, má chuirn tú an
an briscán mór timppel fiol ní hagan na cuilóg bíonn sé sábháilta. Agus an sfiile tá sé má thugann tú lán briscán má thugann náimhe tá sé cabhraíonn sé go mór le scara le linmh nó le gin bhile má bhíonn feibhan am náimh aá bhí isacha go raibh an foinse seo ann agus go raibh ar dul in an dul go réil béal an briscan agus an libh luachfar seo a bhailiú. Seo déting leún le lán Ainmneacha Áite mar ggéanna le Cathal beidir gur bhrálam dá meach córágainn ar na línta seo so fága mé go fáil mar sin. Gur míle maigad Manchan just dal an scéalann sin lu mé míthóráile tá muinte buinte an seo le club Club scéal agus far mór money go mé agus buinte le club híon agus an club tríhíle thus a ball mór sin létrum so tuig an dá club le chéile faoin Ainm the O'Rahilly. Okay, O'Rahilly sin tí spéisi gohfuil bhfuil buinte tá bóthir díreach lábhálaí idir an dá fáiste tá Bohrín on the Bohor agus and Tiny Matern O'Rahilly Road. So and was it in India and Funnel no Ciarán no was it in India Kate no Kate Keela the O'Rahilly Road Casadonic Shin such an ackle Paul McGreeham. That's a good Bohor Shin a couple of short no hen bhí man way to far a ladog cantrical cua Paddy Devlin it's kind of Paddy Lou mar to Paddy into cudgel lesson crack show was token she heart may Paddy do oh well far that Tom so, no right you know cudgel it's more in cudgel a hugging and ladog show do mar to Ainmneacha which in a hedge hana wine kilcua sna Camdrell of Foster. Agus you know I had him big Paddy being listed again to Donadini kind of Lord listen to you show. Agus we some way O'Rahilly Road hard for me hen agus Hershey and Keshin or Fuishin you know and we'll winching go her the O'Rahilly Kaimer ran now will so you know we in virtually or co-inching that Ní Ainm Caite the éiste counter agus tá agad híon so to an chance on caiim sin éasrú agus mé an muoich caiim me Lord le couple duine sa dúchi chéarna ar sin so ar drochar ní higlam a freigur hórtich an tam seo ach seo mar rá again. Just agus tú céint sin Ciarán bhí go frí te cineal Lord Starra from a Haila run dinner much doing a Canada and no wall agus which war page and child so as toleree mo watcher Clan Mac Ruairí ó ceart agus lu Ainm an sin Ainmneacha park na haltere agus park na wunse. Nu some Kajira catch what Tamajana go to thuas an accolation and Sean Scoil dollar right? Came machine astri at Tandanim Lucha Park na haltere or no yet in for Park na winche be we Majanic or ash trees be Park na winche An chance yeah I was Tanda and a Tolagari yeah yeah instead came machine astri Well, then be Gary cash to be a chur an sin. Yeah, cash to gumsa mon a rishliv. Sais mis Colm McCarroll Gormina Magov dun. A cash gum the vanakun achaserdle eine blame bestach as toch ham treat smoin if in schliege dian on pobble is toch a good to play like course he started as so my na aber ken Chunnacher no tischke de haige bubble geforlachen brine na han so no an starre has no that logainmneacha.
So how kind of bubble the good the need díriú sinne ha so an hokel leis an offer. Yeah. I mean, ha sé sin buinte le a chéanrad nach céim sim atá ag an bubble le gcuideanna leis an nádúir, leis an dimpleacht le breis Eolas dhéanamh kind of tuachtar breis Eolas ar an éireach nó ar a féin. Agus an teanú go bhheting rá ná blian iní ag blianna stoilin go bhfuil sin ag méadú ag treisiú agus cuilumm sa fós má bhí Manchan go raibh anúpla bliana gcónaí ní rá a gcónaí a fechant ar cuairtí bóthir agus a fechant ar logainmneacha agus is cuinom gimbeoh maithreagus má bháthir a fechantara agus go ceapas go raibh ar chó lead ránach. Inis agus mé dul so is rud tá muscailte tarlú tá braham féin beidir go bhfuil ró hóchas a fhí seo ach tá rud éigen na tarlú i meascan fóbal le goiteanna go bhfuilimiid ag lurig freagraí ag lurig go mé míis préomhathe in é an áit bháin go bheith tuiscin níos fearr a gcuin ar céimhuiid agus cadastóin. Ach ein tíam go thomláin le chum is rud cún go háin é ach tá sé ag méadú ar leith Thomasúil go bhfuil. Right. Bearway ar fad. Well, couple of ceisní agam sa beidir agus buinte le leis stuff a dúirt Manchan agus Ciarán Beirte agus leis an rud a dúirt colmintnta tá mé sé plé le drám le déanaí maidir le logainmneacha agus iad géirí céal a bhaint as an rud logainmneacha a Néill agus tá sé deach go man rislih sais me sé Mac Ruairí agus a ceistem de Manchán agus le éine bléim besteach fé. Is dócha ha tríd smuoineh an slíige déan an pobl is docha go déiste plé le cuasaí staide. So me chéistná aber cin tunna chur nó tuisce a háige bobbal go for lehan ar brína na hanachsa ar nó an stairithásnas nó logainmneacha. So ha kind of bubble le good na ní díriú sinne ha so an hokel leis an offer. Yeah. I mean, ha sé sin buinte le a chéanrad nach céim sim atá ag an bubble le goiteanna leis an nádúir, leis an dimpleacht le breis Eolas dhéanamh kind of tuachtar breis Eolas ar an éireach nó ar a féin agus an teanú go bhheting rá ná blian iní ag blianna stoilin go bhfuil sin ag méadú ag treisiú agus cuilumm sa fós má bhí Manchan go raibh anúpla bliana gcónaí ní rá a gcónaí a fechant ar cuairtí bóthir agus a fechant ar logainmneacha agus is cuinom gimbeoh maithreagus má bháthir a fechantara agus go ceapas go raibh ar chó lead ránach. Inis agus mé dul so is rud tá muscailte tarlú tá braham féin beidir go bhfuil ró hóchas a fhí seo ach tá rud éigen na tarlú i meascan fóbal le goiteanna go bhfuilimiid ag lurig freagraí ag lurig go mé míis préomhathe in é an áit bháin go bheith tuiscin níos fearr a gcuin ar céimhuiid agus cadastóin. Ach ein tíam go thomláin le chum is rud cún go háin é ach tá sé ag méadú ar leith Thomasúil go bhfuil. Right. Bearway ar fad. Well, couple of ceisní agam sa beidir agus buinte le leis an stuff a dúirt Manchan agus Ciarán Beirte agus leis an rud a dúirt colmintnta tá mé sé plé le drám le déanaí maidir le logainmneacha agus iad géirí céal a bhaint as an rud logainmneacha a Néill agus tá sé deach go leor an am an tímargheall ar ceithú trúile sa teisiid ach dúirt fearr eitiil dúirt sé rud éigean dúirt sé I want you to know that I don't really agree with what you're doing because these are our names and they're very interesting but the Irish speakers come and they ruin them. I prefer the mystery, you know what I mean, the lovely Irish names but to shiv sé teacht agus chuann sibh gra chial agus céile sin so an amantí níl daoine ag géirí fis a bheith acu orthú rud amháin na deirthín le Ciarán an sin agus bhrealam tuairim sa go fháil thug tú ainm dúr na malamh dalas na brinne na anéis sin dalas sa chanahaint nó anéis sin an trúliú agus tá cinál sílam go gaimiid sin a chur a ggóheics margheallar an athrú seo go bearla go géalaigh agus daoine cailú íon tigfáilir ar an chéal agus an amantí caiimiid adhfuil sílam go bhfuil na Ainmneacha anna trúlaí ar fad
agus ní féidir linne céile bhainteas tú a heilú, agus Baoill daoine bíon daoine rálamsa ó an bhfuil Gaeilge chéadníiste ag mo hálach an seo, agus bíon sa bhfuil ar bhálach. Ma tá tú géirí éon rud Gaelach a chluisteil hart fan na ceantar seán a bhfuil mise ball a hill, caihí go leor ólachan a bheith gceist. Agus má dáolachan a gceist is ceapnam sa duine rá lam, Ainmneacha Áite at the road there. Matthew Magan. Magan. The Kendo is a blian Ravi is a nije gro Gaelic dinner in a Ainmneacha. Because for Thursday night, why did old Peter get called Feather? Something to do with feathers. Why did old Jimmy Elmy? Why was he called Jimmy Elmy? He had elm trees in the garden. He had elm trees growing in his garden. You know, common dini scale team or shin. So ta ruddy Sean but it's feature maar dúirt Ciarán tá macaile le Gaeilge go heirí mata brean na stéag daoine agus mata tú géirí daoine a chluiste le caint le fuman tí na Gaeilge like le consan jab lepacha agus mar sin de beidir tá daoine an a Lawrence mar sin go heiríonn nuair a teisiid oilte agus mata tú géirí scéaltaí agus logainmneacha agus mar sin de a chluiste a námantí má tá an tóla geis mar hampla bhí me se thuas a deach tairn agus dúirt mar se bhí duine géirí caint fan na síoga i scéaltaí fan na síoga. Ara dúirt me se ha nach a duine ar béis síog sa fara se seo ó 960 a se sé an. Bhí toscan sa bhar agus dúirt se far necalam de se seafáid 960 dábí an. Bhí sé an anarrálam céanát agus céidir se, but he doesn't like to talk about it because people don't, you know, people don't. But an drachúr nuair táid a caint faoi agus stoppi me se caint in éisian faoi píomhnú bar bhí Manchan a caint. Sa ceantar seo tá blas difriú le na daoine óg tá chumas ní lórann siad mar a ggéireann an beidir go bici siad suas an blas nar hosnú siad is na tuí tairne mar ní bheith siad an nósigh daoine lóirt le blas Northern Ireland mas maiile na tuí tairne. Ga mar rud ag an neacha tú isteach sa teach tairne leis an blas sin bheith daoine ag arcart mar a deire agus fóla míon daoine an blas actual go meastar a scipi agus tá ceappa gur feictú suas ar sin a Ciarán mar teasa go constant na daoine rú tú a caint faoi. So, modulation na logainmneacha teisiid fáil wash agus so mola man obair atá Ciarán in a mar fiú na daoine óga nílas acu fiú an taine matar wala faran an bhfuil siad. Agus rud ag an eile agus Baoill am bhí cuaramá mar sin tá sé caint a blianttaí maidir le learscail Gaeilge don na banna borcha nó learscail gaithangach nó learscail cinál deanta de seo. Ar drachúr nuair tá tú caint faoin próses cinál frí-colonialach nó éar-colonialach is cinál imperialach as atá híon mar tá tú i gcéirí rud ag an ghlacann. Ar an drachúr tá me sé déanamh go bhfuil sé riatainna mar tána sléibhtaí mar a bhíú agin slamach agus slamiscin agus slíú na cearcha agus mar sin tá sinna fáil wash mar eall ar daoine má nachmach tá sé de teachtas na sléibhte agus tá sé de siúil agus mar sin de. Nis dúinn tá slíú an na banna borfa ar bhaim dúinn ach dear daoine na siúlairí der siad dúinn. Now, I just can't abide by it. But tá fiú much in a hatche na sé peicáil siúil well, má tá an dochtar ar dúinn. Caihí sé go bhfuil misimí ceart, níl muid in seach ar feadh 2,000 bliain. Caihí sé go bhfuil an duine sin as bfuil farste tá man achmach níos ceirirte so síl an beidir má tá duine ar bí a bhfuil spéise acu a learscail a dhéanamh bhreail am sa bheith páirteach sa tógra sin agus an rud Jerry agus is pointe seo de Ciarán ar feictú suas mar an Albanis in san ceantar mar chuid white in a faclaí agus de daoine an in san chaint is faclaí Albanise iad ach níor bhuaí me sin mar an logainmneacha in san Albanis agus beidir go léiríonn sé sin scéal agus sin stoppi mar. Tá chuideán agus teisiid in éitne áirithe go háirithe éitne bhfuil na presbytery agus dúireach beidir gabhéile bhuaim hasí me teachtar an aim seo de ná. The now, sure. Yeah, agus tá sin ionta cáitinta i gceantrathe áirithe ó éitne bhfuil presbyterian. A ná sin tá sé cos le crachbog nó crachan. Tá couple of focail eile tá ionta cáitinta fásta tá de bré you know, the wee field. Tá glen an nis tá glan sa Gaeilge tá glan in Eolas na Holapan ach
is do gonjahi an fakul glen no glan trasna hig albanish fast. So tasha dali a horse, hannig sé Gaelic or Gaelic, no Berla, no Albanish. Well, I'm sure Christian Bagan. I'm doing a thing, my heart can you Oran heart for Kundi and Dún, Hanniction the weather, le Oran in a row Lena Shaw. The blackbirds nest in the brambles among the whinny owls. It's in the fucking target and shit now. Yeah, Winnie Shin Canella, Cathal, yeah. Hannig me te cean in a Bailse Fart an Tivlin, Ballaroni. Agus te focal brand sin farc the brimi now. Brimi now atán agus now higman focal now ach har higme an focal brimi. So an Keelata sin le sin etchable clutch war eichen no wins on. The broom, tish cost leis an focal broom Zaverla broom bushes. So the brimi now, agus the shin the brimi now. Hí my grow shame to jazz. Mar Louis to and Shin Ciarán Tomlo hin ví to account for but clutched in a Ainmneacha agus Taishid do I had the agus Shin fear is it to cut on agus Glenna made Tegum Gedagan sé Gaelic ach ní wacham yo. Scream she said Jerk mar Taishid agus Chiglam Swincher Kiana Wine Moon Vaver at Tivon with York and Tra Nish Shilum agus ní higlam vakensia Shilum will mourn against ach ní higlam mourn yenu lishan in Ainmneacha Chan to on agus Jern Fairmuir Rud Castle Park at Leva agus Jersey Shin co-Sillier get taken to earn torch get jet on agus it's a counter firm at Park at Leva in you firm a couple of Park at Leva but Kiana firm a Malafar and Drin and Eolas Steve Crew agus Shin kid Kiana a hug and Fairmuir do more in a legan gain Visha Asangrah, it wasn't like the big field or the well field. Rud Asangrah we on da agus Shin the gra Shin the kid can hugging the Danny do the kin not digging shit. Ach Durche a co-Sillier is the Russia Earn Torch be able to it's an edge care not hug Far Oak, Park Eladu, Park Cutra. Agus nar Scarman Park is some Cutra part Hullamer Utra the upper field. I was actually a couple of seconds do just small with Lewis I who get I was dirt me. Is that in the top part of your land? He says it's the top field for dirt me Shin but be Tan Fakul Shin hard for kid, 3 kids, carry kid blian dish. Agus tasha torturai hig the Dini Shaw. Agus to Kajaku, do I had to agus up to Kajella, so I had to our fad Cafoil. As come with we niche ataku. Vidinya Shilum call my account for and will Eolas no special egg watching a hatch the ruddy ta agus Hannig me who is shocking Shanlad shock no hin Mickey McGuigan. Nish to Mickey counter for Hill or what has to Mickey Har and Kid score Har and Kara score. The 3 April in a legging again agus who miss shocking and Shan shock and will say Wilconier. As Dirty Rice tore a couple of bombs to do was ratting much a mock. So he missed a car, he made the mail Shagiri Gold Hearts a car or Pursbug. A Hannick Shemakas Jack Kershikestrum Katibal to Sakar. Alright, he my room is a gold heart for Sakar Dirty no, I'm a goal shul. Nish or dirt met on Lancia Hard and Care score. Rapmid Sus slave. Shamla be Witchel Bonnie and a folk egg. Fear creator see she is better quick Gura. I was be Emlior, more being much a gold for each
drasagaí agus fuid raichan agus thar clocha. Agus the Kermicester multi kinship Mickey will be able to show you. There's a kind of show a hashman ditch. That clock of hers and jogs, kite man clock show a hashman ditch. August more dagger and boher show or balla show Nieki to it. August live feral shada, who is a hard slave, shul mitch better caravilla. Her slave was crick, August Bishop Brabble to dog. But Bhí Eolas leith, Eolas dói ag an seanlad seo a cheantar. Agus bhí sé géirí an tóla seo bhór dúsa. Agus Eolas special de bhí aige. Okay. Rudder bhhain a bhhail lumsa chunis. Bhí mar gunk tá an seaachtain teo thuair hat nuair bhí the 12th a televis. Bhí voor mar sin BBC van de haitje en de haitje agus na lodging vi anto agus Baoill sa dinne igen a golama agus feile maach gemmer mucher na lodging a sin na Ainmneacha agus hiad sin a chorsis mar a jersje diet cover mak te si fada te si gelach le prati so Baoill listed off for should acker. The musical piano menu at Baoill should acker. No, orange. Time. But Haku send a yield off for shin. What is it on? Gas a card most of the show much a tarncher August speaker bombage. So, much of a current show just to heap Shéamuis. Just Ainmneacha Áite a churn stahorum. A rima heel. Thomas Garka Macher and upon a porta and show August so a lig bra Olaf comeda. Now, Wahar gents do kevada vium. My galore, son of Yaki Nervishio, kevada. Agus tasogum Shandini a Gilkua a jar Keviga. My galore, so Keviga, Kevada, Comeda. Tashan on Sever, Comeda Jardini and Shaw, the Ketchington is Comeda. I can kill this more Curtis Jaharm. Puma Fostma Bonus as Pafarsja, the Pima Mahoney, an Agalabala Anderson, Shin Agus Ta Park Kinnell counter more Tiak than Shin August Comeda and Rhoda Jersey the first in a comeda part. So Shin Doya Beamer just Shin Tasok Doya a frilliter Roddy, well, see yourself, Jemisha, oh, who's your smart, you know. Baoill a couple of father F comeda. Now, Kivigi Marahola Michelle. Kivigi. Now, my shoulder to source, the banner a here, Tiv the Calcunchen, and shoulder source the Bashan, I guess, Chunty or Slee, I guess, Emisuska bar Donald, I guess, chiefly to the Kivigi. Shin PC more Cloykia. At that, a wad needs more na dinner wine, better gur mage thigh. Such an unda more. I guess Uncle should mar dini at a kibid or an cheer and yes. Shouldn't I guess that the kindle the Jalov Doffa, Janta egg Bloody Bridge Park. The car close who is like Bloody Bridge against a couple of this na kebigi talk echo and shin kinnel the Jalov and shin mar hegamiat. My glory and we'll or will a Manchan hakas dahan shin. Just fucking go cash to go and another one chefos again. You love in order to get. Yeah, another well go road to Kid Road Lee Cash Day. Tás go léir Michael O'Flanagan an sagart tréh loideach agus an échtaibre tá déantaige litricha agus stuff eile an survéir ordnéiseacha chur
TypeScript yoga agus táid learn na típ na carach. Ach rih nédia go chéideag, bhí Flanagan Michael O'Reilly agus ban na cuibh Mahanam ag obair logainmneacha. Agus bhí écht ebre déantacha agus ní féidir am teacht foiic faoi. So má tá Eolas go sa faoin rathalach féidir go bhétá tucail go haiz ag an éanamh. Agus rud chuir na scaparm go mór agus luach é níos céanna na bhíoní nachfuil Eolas go leidecha ag chuir ahrú fóime logainm. I chun de lítrame tá Mohill. Here just brile Mohill. Níl éon brile Mohill. Is Mohill. Áit floch atá ach there'n few muinter na haite is Mohill. Agus bhí cuaireamach bhí gcúrsaí dachannaí. Mar ní féidir dachannaí aistrú go crin go minic. Mar hampla I ngealach na Halban tugtar Los Gorum cabáiste. Is blú no Gorum an focail a cosisiúd glas. Agus bhí Carlom agus sena antín le daingan ní chuise rá agus tháinig Tom Cruise is deach bhí déana scanán an agus dúirt an sena antín há sé có buí. Now ní rá sé ceiste go raibh sé jaundiced. Bhí sé ceiste go raibh sé tanned. Agus an tinker buí chuirtar the yellow tinker an tá mar fád ach bhí the weather-beaten tinker before her. So bhí cuaireamach buí me geala gána. Yeah, buí. So lumpsa an fear dómh sin an geol. An fear mór dómh hawl sin fear mór le grúig dómh an cholín rua. Ní Indiaí is cholín le grúig rua. Go minic is sé an daf na grúige atá I gceist seachas daf an chreicean. So echt ebre géanta so dúla gom annachhuid eiscint an idirlíon nuí leabhar nó rud éigean amachchailteo, gur mí amachchah. Right. Yeah, that's it. Sin catching the big door, then in the walla on green, just out to go wheel across the to crone to we someone done to eat the crone or a pasta, you know. Beer himmel or fad. Dear Clarach, we catch the going. Ta kinted yen on rahalach began taide logainmneacha comma gcúrsaí ginolíochta agus bratacha. Agus sé sin hanna nótaí a bhí ag léir sa chatlan UCD thugad mar dóibh. Ní raibh níl cnósach mór ó le seán ach cinnte tá beidir nádar meach féin ó trocha lehanachtas na logainmneacha bhaillig sé agus an míú a bhí ann agus táid le fáil agus is stoilin go bhfuil go bhfuil á dige tú an chatlan sin fad an bailachán an ráhalach, so be ceartci meach Charlína nádar ceann Tomlín ar Eolas. Manchan annual Cartland Bailliges, what's your first galore Hactor Ruddy and some Cartland Bailliges and Wiley Clear? Well, so Néill sé here an rahalach sa Cartland Bailliges ach sa Cartland Star agus bhí anna jacartacht Ruddy an son. Well, níor sé dacarach, nílach siomra léthóireachta beagacha agus tá séirchead a géine dul sachan ach beagad dut crinú dhéanamh agus go háir le bhábhlíon an le COVID bhí sé níos dacara. Ach tá dige tú an bailachán fad, so go be sé bhd níos éascás so amach. Ní bheith sé go thomláin lína ach má chuann tú Iirtas sa stach tug for doit na capéisi cartar lína, as ní bheith sé microfilm mar bhíach be sé bhd níos soléide. So yeah, be sé bhd níos fosa. Ag an tíomh dúchas tá an bailachán na Scoil ón na trochadaí I méile agus I bhéige, agus tá an bailachán bhéalidasa annachhuid I bhéige, agus tá irí TypeScript dhéanamh ach ní léine sásta an Gaeilge dhéanamh. Well, an tíomh a chuir question, just and also Mahar more and shot there cost like the while you say lar stuff Oceana Husna Creek counter later ma August Curry and stuff a leg galere Godian run villages and while clear so Néill Hactor to Magiri Hactor La Fada so yeah.
Magan an capéisiís na néideag dahadí go dtí an leabharlam náisiúnta agus tá mína a ddíireach tachtar. An téanú gnéireann siad ling, tá siad cuimhnathe, tá siad áit éigent iad eascas go sábháilteach go méidir go dógadh sé chuige bliain eile nó céad bliain eile go dtucha siad ortha. Héan tú deagbal le Johnny Dillon híosan sin éadam tá sé aonta le airseoil agus cultural. Johnny Dillon, yeah. Johnny Dillon, agus just go deagbal lei sin agus tá seo a riomh fásta agam dá, but mar dúirt mé fear an cairdeal ar fad atá. My glór. Is de cairde tá muid inné go cinneal uair agus fiche bommante. Agus is sin gehénta, alles agad seo. Ar a dális go spéisial sin. So, gur míle maigab as an incur fad Manchan, Cathal agus Ciarán. Míle buíos éimear as an takeíocht go le léir agus candidatar céim Boris na Gaeilge le fástaí as an oireachtar amachtaí na seaachna seo. So tá go leor rudí eile tarlaú a rith na deireadh seaachna comáid agus bhfuil éimear an sin an theachtas deachbaidir bhfuil éimear go fáilán. Tá iad gur magad bhfuil cinneal buíochas speisial a ggóil a daoine an seo agus gur magad gan trúr chain seoir sin bhí sin fíorhimimiil gur míle mágad comáid éan as bheith carla agus tá chalad an eile bhí brandpáirte an bhí sin aonanta mai agus tá ag dú le anc siar an tafad a ríist cai mé orm sa forsáil bhí si aonanta mai anachid ólas sin gur magad agus Baoill ar muas a thuirt de mar túors na Gaeilge éan agus don Community Foundation a bhí aonanta flathúil dún leis Néill seo agus do choirle an túr mornagus an dún comai. So tá anachid imachtaí eile arsúil tá carta fágad electróna nacht bei Ciarán í ag Lord Frí Sailseci agus bhína cid sihir hían le Buine Áite Ciara Buth agus ar náid tá spásfáige go bhfuilín ar an díoncursa mar fanar bheith páirte díoncursa má Gina Mark agus tá Curdlan faoi yoga siúla mark ar náid ag Josephine Dunbar agus tá tróna a mark bei kaint intasimil chur siúil ag Nicholas ní Cathal faoi a rist Buine Áite seo ag glúirt faoi an chlán de géanúsa chlán teilech léanta sa ceantar seo agus an dóid chuir siad bhaim ar cosí léanta sa ceantar seo ó 1300 sus go 1400 sílam agus si Jarmid Kennel teanta bhfuil si focus na leiscail just go rock me an angur agla go Jarmid teanta ar rudí. Bei pop-up géalt a gin ihe mark mat a dinner bhí sa ceantar bei sin sa Kings Inn, so rut sin ceantan a rudí bio a bheith siúla mark agus ar nói má tatú a gan sa ceantar seo máidir na mark bei siúlóid jogging, so bei scafte a mén ag búla le chéile go fearn de gach seachtaúil ag búlú tíomh an hála buí nun an drama ag a héan go clog so bei fáilte a cheile duine an leiscéal lu me céir kaint faoi Cathal agus an sin ceann an boc pointse den deir seach nar fad fasta so bei Ainmneacha Shéamuis sé sin ethna ní Néill agus Katrina ó Drudy ag lúirt le Eolas ní rihne agus bei de play tantiile ceann de uaircéal Shéamuis héan agus ar an dónach bei Jacqueline de Brún ag bei siise tuairt kaint immerle the effects of bilingualism on the cognitive and linguistic development of children. Agus bei Gráinne Flanagan a rís Buine Áite soginne banata ina ceanra de níoscáil soginne ag ina carlach fahinne imimeach sin. Agus an sin má tú dúla go bug daisa bei Michael O'Kigley in mon cursaí Zumba daisa a mark ag a sé gomleiscéil ar an dónach ag is 6:00 agus an rud dearnach a bheith an rud actually an dar rud dearnach a bheith siúil san Eolas seo ar fadna bei fisin ar Facebook soginne so ní bheith sin ní imimecht bio a bheith siúil ach bei fisin ar Facebook glóirta tíir agus bei sin siúlta ag a 8:00 ar an dónach agus bei an tamatar sin na ceol agus cóir le dimreach me go le bhríide agus cáirte agus ar nóid bhí an óir sin rudaí ar siúil a rith na féile seo go ruaín sa
Lanacharai in yen Jershockna Fadnirón Nart Spas Jershockna. So by Josephine Dunbar, ik fill your rash higan feel agus by Shisha a Kurshul strike hurdle, a shay hurdle, Jira Kursi Kukurachta. So Assassin Eolas and rank e Josephine agus by Shake Janu Kursi Kukurachta own Manmar and Mediterranean and Counter Shin. By Shinnick Tosnu and Kid Shock no man for Lanacharai Guji Lar me Jerfor. Fair away, Emer. Michael Orr. Only Jersey. Okay. Okay. How much? How much? Tori Gara, Gormug.